Tēnā koutou tamariki mā, ko muri ahau. Ā, ko mua taku ingoa. Nau mai, hoki mai ki te karetao pāngarau. Kia ora tamariki mā. I tēnei rā, kei te ako tātou ki te whakaoti i te rapanga tāpiri mā te tatau katoa. E moa, he aha te tatau katoa? Māku te rautaki nei whakaatu. E kī, e kī! Whakamāramatia mai e hoa. Āe, anei ngā rōpū poretiti e rua, kei te kite? Āe rā, kei te kite, kei te rōpū tuatahi ngā porotiti kōwhai e whā. Kei te rōpū tuarua ngā porotiti whero e toru. Ka pai! Anei taku pātai, e hia katoa ngā porotiti kei ngā rōpū e rua nei? He aua, ka pēhea e whiriwhiri ai? Mā te rautaki tatau ake. Tīmata mai te porotiti tuatahi kei te rōpū tuatahi, ā, ka tatauria katoa ngā porotiti o ia rōpū. Whai mai kia mōhio ai. Ka tahi, ka rua, Ka toru, ka whā, ka rima, ka ono, ka whitu. Nō reira, e hia katoa ngā porotiti kei ngā rōpū katoa? E whitu ngā porotiti kei ngā rōpū e rua. Ka pai e muri, anei anō ngā rōpū porotiti e rua, ka pēhea te otinga e whiriwhiri? Māmā noa iho e hoa. Tēnā, kōrero mai. Ka tahi, ka rua, ka toru, Ka wha, ka rima, ka ono, ka whetu, ka waru, ka iwa. E iwa katoa ngā poretiti kei ngā rōpū e rua. Te tino nīti koe e Miri. Ka pai tamariki mā, kua akona te rautaki tatau katoa. TA Karetao! TA Pāngarau! Tui!